Dai na nakadulag pa sa ginibong hot pursuit operation kang Magallanes Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Captain Edwin de la Puente, ang 44 anyos na si Carlos Burton, sospek sa pananaksakgadan sa sadiriman sa nakaning esposa na si Edna Burton, pasado alas 6 ning banggi kang Lunes, Marso 6, sa laog mismo kan sa indang residensya sa Barangay Bihiya, Magallanes, Sorsogon. Sa impormasyon, pasado alas 9 ning aga kasudma Marso 9, kan madakop ang sospek sa pigtatrabaho ang junk shop kang tugang kaini sa Bulan, Sorsogon. Dahil doon sir, agad din po namin pinuntahan para nga ma-verify yung impormasyon. At yun nga sir, sa kabutihang palad po, nakuha natin yung suspect na akmang tatakbo pa po. Buti na lang, malakas yung trupa natin, tao natin, agad po itong nahawakan. Sigun kay Police Captain de la Puente, dai naman nagnigar pa ang sospek sa panggagadan sa sayang esposa na aminadong ikinapikon ang ginibong pagpapabakal kang biktima sa nagkapirang gamit ni Dasarong, siring kang pagsadiring kumpit kang sospek. Sir, sa na-recover namin na ebidensya doon sa crime scene, isa po itong kitchen knife. Kung nakalagay po doon sir sa death certificate at sa medical din po, nakalagay lang doon sir is multiple stab wounds. Patanid na sa nakang otoridad sa mga mag-agom, in kaso na may pagkakasinabutan, mas maray manggiraray na pag-ulayan. Sa presente, nasa ngatanan ning parricide ang sospek, mantang nakapatente naman ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.